Жакшы катын жадырап, ачык болот кабагы, акка койгон күмүштөй аппак болот тамагы. Олуттуу иште ойлонот, окуй турган сабагы. Азамат эрдин бактына акылдуу болсун айылы, эл көзүнчө урушуп эрине тийбес залалы. Жакшы болсо ургачы, жатыклыгын ылгачы. Жакылы бар боз бала, акыйкат сөзүм тыңдачы. Жакшы катын дүйнөнүн табылбай турган урматы. Gülö bağıp kaşkayı, küzgüдөй beti tastayı, asta basıp şıpıldap, algır kuştay zıpıldap, ayttırбай bilet sırındı, kagazdan okup bilgendi. Jardılığın bilgizbeyt, aptada jupak kılıp kirkimdi kiygizbeyt, kapadar kılıp köngülüңdü karangı tüngö kirgizbeyt. Alganı jakşı er jigit, açılgan kızıl gül kaysı. Apta sayın bir